Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Къе чи студиядиз мукьвара Хучинда кьиле фейи республикадин дережадин мини-футболдин турнирдин гъалибчияр атанва. Са кьилихъай чун таниш жезва абурухъ галаз. Абдулмежидов Чингиз, Чингиз язва районда кардик квай спортшколадин, сад лагьай спортшколадин тренер-преподаватель ва райондин администрациядин физкультурадин ва спортдин, гьакӀни жегьилрин крарай комитетдин кьилин специалист Магомедов Тимур. Квез хвашгелди, гьуьрметлу стхаяр. Чи ихтилат, гьелбетда, фида Табасаран райондин Хучинда хьайи республикадин дережадин турнирдикай. Ам чна хабар гайида чи тамашачийриз хьайи тир 5 лагьай сентябрдиз. Ва чи райондин команда, куь, Чингиз стха, кьиле авай, сад лагьай чка гваз, кубок гваз, пишкешар гваз хтана. Чаз гьа и турнирдикай, гьам кьиле фейи гьаларикай ихтилат авун кӀанзава. Ассаламу алейкум. 5 лагьай сентябрдиз в селении Хучни Табасаранского района кьиле фена открытый республиканский турнир по мини-футболу, посвящённый 75-летию Победы над фашизмом в Великой Отечественной войне. Турнирда авазва 15 команда со всей республики, хъсан командаяр тир, там, оснащённые профессиональными, полупрофессиональными, любительскими, да, кандидатами мастера спорта, футболистами. Ахпа турнир гьапанва кьуд подгруппадиз, чун чи подгруппадай акъатна сад лагьай чкадал алаз, кьве победа хьана. Акъатна четвертьфиналда Левашинский райондихъ галаз, Леваши. Гьабурувай чна гъалибвал къачуна 4:1, акъатна полуфиналдиз с городом Хасавюрт, гьабур любительский футбольный лигада, Махачкалада 8 на 8, высшая лигада как раз. Первый топ-5-да аваз физвай команда я. Чи двукратный олимпийский чемпион Мавлет Батыров спонсировал са вичин команда я. Гьабурухъ галаз акъатна, гьабуру основное время 0:0, по пенальти чна абурувай гъалибвал къачуна. Ну и финал акъатна местный чун командадихъ галаз, сборная Табасарана. Хъсан команда я, международный ангъал участвоваться, са шумуд сеферда призёрар я. Гьабурун в основное время 1:1, по пенальти чна выигратьна и чун хьана чемпионар республиканский турнирда. Мубаракрай, мубаракрай генани еке агалкьунрикай. Чингиз стха, заз хабар кьаз кӀанзава исятда футболдин мини жуьре лугьун гъвечӀи полейрал экъечӀунар кьиле физва. Гьадан кьетӀенвилерикай ихтилат авун кӀанзава куьне. Да, последний вахтара, и вот последний буквально са пуд-кьуд йис, и Сулейман Керимов жедай экъечӀайдалай кьулухъ, командадин расформирование хьайидалай кьулухъ, к сожалению, чи большой футбол исятда значительно кьулухъ яна Дагъустанда. ГьакӀ хьайила исятда вилик физва мини-футбол, потому что и пулунин такьатарни тӀимил я, и взносарни тӀимил я, гьакӀ хьайила гзаф гадайрикай, вири командайрикай мумкинвилер жезва участвоваться. Исятда, например, Дербентда физва ДАГЛЛ турнир, Дербентская городская любительская лига. Махачкъалада исятда формат 8 на 8 авай тир, ЛФЛ, любительская футбольная лига, лап еке уровеньда профессиональный в прошлом футболистар участвоваться. Гьам исятда элкъуьрзава формат 5 на 5. Гзаф исятда квез чизва стадионар, мини-полеяр эцигзава шегьерра, хуьрера, гьанра. Исятда авай гаф лагьайтӀа, гьа мини-футбольный именно 5 на 5 хкаж жезва исятда. И турнирда Хучнида хьайи чи гадаяр, иштиракар гадайрикай чаз куьне рахан кӀанзава. Гьабурун дережа, гьабурун къугъунрин, техникадин алакьунар гьихьтинбур, технический мумкинвилер? Чун а турнирдиз заявленный тир кӀуьд кас. Ну, и районда ва непосредственно Сулейман-Стальский районда пуд кас чун, зун, ахпа вот Казибеков Али ва Али Мурадович ЦӀийи хуьряй я. Ахпа Саидалиев Руслан. Из Алидхуьрелай, ну, Дербентда яшамиш жезвай вуч. Ну, так амай гадаяр вири жуванбур лезгияр я, лагьайтӀа вири лезгияр, единственный са азербайджанец ава, Алиев Турал, гьам жуван лезги стха я, постоянно и чи Агъа СтӀал команда, чемпионат Дагестана, местный турнирра, Джарулаевский турнирра къугъвазва, чи иштиракзавай гада я. КӀуьд кас авазва, гьабурукай язва Лотов Сабир лугьуз, игрок в прошлом чемпионата Азербайджана. Исятда къугъвазва гьа за лагьай вот ЛФЛ-да, Махачкъалада, Каякентдин патай. Призёр вот различных турниров, футбольный клуб Лекида къугъванвай инсан я полтора года. Ну, а так муькуь гадаярни вот тӀварар кьун тавун жезвайди, вот Асаев Арсен, Алирзаев Тимур, Амиев Руслан, Магомедханов Артур, вот Лотов Сабир, ну, муькуь гадайрин тӀварар за кьуна. И куь хъсан турнирда хъсан къугъвай спортсменарни абуруз призар ганва лугьузва. Чи патай хьайи вот Асаев Арсен стал вот лучшим защитником турнира. Вот, ну, можно было ему давать смело и лучшего игрока турнира. Просто гьана чпин са куьлуьхъди моментар ава, гьана гана гьам приз хасавюртовский игрокдиз. Исятда футбол спортдин са жуьре хьиз чи районда, чи лезги районра гьикӀ вилик физва, на са жуьре лагьана, Сулейман Керимов, Керимова Анжидай экъечӀай кьулухъ, ам къахкайла кьулухъ зайиф хьана, гьелбетда, зайиф хьана, но ятӀани куьне ина лугьузвай ихтилатар ван тайла, гьа маса командайрин хъсан тежриба авай спортсменар, футболистар къугъвазва. Ну, авазва исятда Ахцагь команда ава, Ахтынский район, гьабуруз лап участвует, вот гьана за лагьай ЛФЛ-дан 8 на 8 участвует уже кьвед лагьай йис, чемпионате Дагестана участвуют. Ахпа гьабуруз куьмек гузва, спонсорство ава, вот Мамед Абасов им помогает, вот, общественный деятель. Ахпа гьа чпин гостиничный вот комплекс Самурдин, фамилию, к сожалению, не знаю, гьана чӀехиди. Вот он им помогает, финансирует. Ахпа хуьруьн патай абуруз финансироватьзава, премиальныйрал ала, гьа хуьруьн патай вот ругуд гада къугъвазва. Так Дербент, Махачкъалара гьабуру гадаяр хквез къугъвазва. Ахпа Маграмкент команда вторая лигада, гьана ЛФЛ-дин, гьамни хуьруьн гьана са гадади вичин адал спонсироватьзава. К сожалению, чи патай гьеле авач гадаяр. Ну, в первую очередь гадайриз, конечно, жегьилриз чпиз гьахьтин заряженность кӀанда, чпиз кӀанда къаст гьахьтин вилик фидай, желание. Ну, а также, конечно, пока что районда авайди кьве мини-поле я, чи жегьилривай чагай ахьтин уровеньдиз пока что экъечӀиз жезвач из-за того, что условия авач. Гьа форматдин поле чаз авачир кимя, гьазур жедайвал авач. Тимур стха, куь спортивный функционер лугьун, и кӀвалахар веревирдиз авай кас я, и къуллугъдин жигьетдайни куь гуьзчивилик квай кӀвалах я. Футбол гьикӀ чи районда арадиз къвезва, гьихьтин мумкинвилер ава чаз, гьикьван чаз тренерар авазва, кӀвалахдал мачху. Салам алейкум. Футбол, Чингиз стхади лагьайвал, мини-футбол исятда развиваться жезва районда. Полеяр эцигзава, условияр гузва аялриз. Чаз 13 тренер-преподаватель ава районда футболдин. Турнирар тухузва различные, исятда накь куьтягь хьанва имени кавалера ордена Мужества Роберта Казахмедова турнир совхозрал. ЦӀийи хуьре выиграть авуна, первый чка кьуна, финалда Куркент туна, третий чка кьуна Винисталри. До этого чаз хьана Джарулаева турнир Агъа СтӀалдал, хъсан чӀехи межрайонный турнир тир, 20 команда авай. Гьана выиграть авуна Леки Маграмкентди, первый чка кьуна. Атана общественный деятель Мамед Абасов атана, Рафик Агамирзоев атана, Леки футбольный клубдин чӀехиди. Чи райондин кьил Нариман Шамсудинович атана. Внимание гузва, футбол развиваться жезва исятда районда, яваш-яваш условияр гузва аялриз. Квез маса районриз ина ихьтин турнирар квачиз, товарищеский, лугьудайвал, дуствилин ихьтин матчриз фидай мумкинвилер жезвани? Ва гьабур пулунихъ галаз алакъалу я, техникадихъ галаз, транспортдихъ галаз, гьа месэлаяр гьикӀ гьялзава, вуж жагъиз квез куьмек гузвай ксар? Ну, гьеле ихьтин ам авач, товарищеский матчар, выезднойяр авач, райондин къене ийизва чна хуьрерин арада. За пределами района пока что товарищеский турнирар тухузвач. Чингиз стха, и 13 тренер ава лагьана ма. Гьабурун профессионализм артухарун патал, гьабурухъ галаз, гьабуруз тарсар гузвани, гьабурун мастерство хкажун патал вуч тухузва? Ну, опять-таки, проводить авуна кӀанзава мастер-классар, паталай хкана кӀанзава гадаяр, чтобы ина ам жедайвал, тренировкаяр тухудайвал, чтобы на них учиться. Ахпа фена кӀанзава чеб, знанияр къачуна, определённый курсар авайди я, Махачкъалада авайди я, гьанал Ставропольда как раз тухузва, исятда цӀийи ам ахъа академия. Гьана проходить авуна кӀанзава футбольный курсар. Ну и, конечно, муаллимди в первую очередь вичин рикӀ хьана кӀанзава гьа профессиядал. Гьелбетда, ам сифте нубатда. Чухсагъул, гьуьрметлу стхаяр. Заз гележегдин планрикай, футболдин вилик финин къайдайрикай ихтилат авун кӀанзава куьне. Гьихьтин фикирар ава, чаз аквазва исятда алай вахтунда цӀийи майданар арадиз гъизвайди, ихьтин цӀийи проектар, гьукуматдин проектра чи райондин хуьрерин абур иштиракзавайди. Вуч лугьуда? Ну, исятда чакай лагьана хьи, именно вот гьа чи клубдиз исятда, чи гадайриз и последний пуд лагьай турнир чна выигратнавайди сад, Южный федеральный округ Южного Дагестана, Маграмкентда хьайиди, Фарида Ахмедова глава тӀварцӀихъ авурди, после этого частный турнир, и вот сейчас республиканский. Исятда вроде Каспийскида ава лугьузва са турнир хъсан, вот, ну, такого же масштабного уровня. Или Аллагьди гана хьайитӀа килигин, если состоится, может, и туда поедем, гьадизни участвовать авай желание ава чаз. Ну, а так исятда ингье аялрин тренировкаяр уже гатӀунзавайди я. Чаз фикирар ава, может, райондин са турнирин среди детей, чтоб гьабуруз интерес хьун патал, чтоб массовость аялрин чӀехи жедайвал. Хьанвайди я, спартакиада хьанвайди я, турнир хьанвайди я, чна опять-таки инал Тимур стхади лагьайвал, товарищеский играяр тухузва, недавно гьа мартдиз зи кьилив атайди я захъ галаз, жуван вахтунда захъ галаз санал къугъвай гада тренироваться Маграмкентда, Бутхуьр лугьуз. Гьана команда атана товарищеский, ам авурди я, чун Ахцегьиз фейиди я турнирдиз, 2004, 2005 год рождения галаз аялри хъсан результат къалурайди я. Авазва чаз аялар ава, Аллагьди гайитӀа, чӀехибурун куьмекдални, финансированиени хьана продвигать жедайди, иншаллагь. Чингиз стха, чи рикӀел алама, алатай йисуз ви регьбервилик кваз исятда на гуьзчивал тухуз куь хуьре мини-футбольный поле кардик кутуна. Гьанал исятда гьикӀ кӀвалах вилик физва, шумуд команда лугьудани, гьикьван инсанар къвезва санлай? Ну, гьанал исятда хуьруьн гадаяр къвезва, хуьрер чи райондин гадаяр къвезва, чпиз нянихъай после 5, ам уже платный вахт я, ну, къвез, чпиз поле кьаз, чпин здоровьедихъ галкӀуз къвез къугъвазва. Ахпа аялар зи гьанал физва тренировкаяр, кьве группадин, спортивный школадин, чи спортшколадин мероприятие, спартакиада хьайитӀа, турнир хьайитӀа чна тухузва гьанал. Ахпа кьве турнир чаз хьана гьанал, и райондин на призы главы Нариман Шамсудинович, ахпа мад са жуван стхади вичи патай авунвай са турнир авай частный, гьамни хьана гьанал. Ну, физва, къугъвазва кардик ква, главное, акъваз тавуна жегьилри, чи лезгийри, лезги халкьди за здоровый образ жизни чпин камар вилик тухурай. Сагърай, чухсагъул, Чингиз, Тимур, квехъ агалкьунар хьуй, зани умуд кутазва къенлай кьулухъ икьван хьайи абурал, гьабур бинеламишна чи футболистри генани еке кукӀушар чпиз муьтӀуьгъарда. Сагърай. Чан сагърай.